Pean tunnistama, et olen reklaami ohver. Nimelt terve sotsmeedia on täis Joel Ostrati burgerit. Ja... Mis siis ikka pidin ära proovima? McDonaldsi frikad on paremad kui Eestburgeri omad. Ma ei tea, mis nad endega teevad. Aga on. Olen reklaami ohver. Kogu sotsmeedia on täis Joel Ostrati McDonaldsit ja tema burgerid, kõik influkad jagavad, õgivad seda. Igaves ei ole sponsoreeritud ning võiks olla. Anyways, Joeliga olen ma enne ka kokku puutunud. Kunagi võttis tema assistent ühendust minuga. Mul on niisugune tore matka hobi business side hustle riptelk.ee ja siis küsisid mult tasuta riptelki. Ehk siis, kus on meie tasuta burger? Joel, mille pärast arvutimaailm ei ole piisavalt influkas, et me ei võiks sinu burgerit hinnata? Miks? Nii. Ja friika. McDonaldsi rakendus esimene asjana pakub mulle suurt einet, mida peab siis meediumi peale downscalima. Ja siin on 400 milliliitrit Coca-Colat. Ma ei kõita ette, mida ma selle suure eine liitrise Coca-Colaga peale hakkaks. 400 grammi Coca-Colat. Oh, nad on ka paper kõrre peale üle läinud, mis on tegelikult positiivne. Kui meil on puukütega majas, siis ma saan põhimõtteliselt selle kõrre panna muu põlevaga kaminesse. Appis sain valida, et jääd ma ei taha. Ärge võtke kunagi jääd. Jää on mõtetu, sellepärast te saate vähem Coca-Colat. Või Fanta või mida iganes. Nii, aga vaatame siis seda kurikuulsat maestro burgerit. Ja... Ma ei ole kindel, kas see burger peabki nii mõtetu välja nägema või on see lihtsalt tagurpidi siin sees. Ja see burger on tagurpidi pakis. Ehk siis meil on siin kukkel, mis on, ma ei tea, mis päritolu. Siis on, ma näen siin jalapeenot, sibulat, mingit kapsast, tomat, kaks piffi, sulanud juust, sulatatud tõenäoliselt, mitte sulanud siis, aga mingisugune juust. Juust on täitsa nitsekas, vaatame, kus piff on. No, see piff on juhuke kuiv. Igal juhul see piff on siukene, ma ei tea, Okay. Kokku pressitud lätsakas, nagu nad kõik on. Ehk siis, not impressed, põhjas on peekoni veel sausti. Paneme kokku, vaatame, kuidas see siis kõik koos toimib. Põhjas on vist barbecue kaste. Joel Ostrati nimi on siia mugavalt külge pandud. Aga maitse seisukohalt, ma ei tea, mis see... barbecue kastmega neil oli. Ütleks, et see maitseb üsna samamoodi nagu Big Tasty või mis iganes see baconi ja barbecue kastmega burger on. Seega 7,30, 50 senti tahavad sulle kohe müüa large einet. No ma ei tea. Selle raha eest minge täiesti suvalisse dinerisse või kuhugi iganes. Ostke sealt endale kõige odavam juustu burger. Võtke mingi kartulid ja koola juurde ja tuleb hind enam-vähem sama. Ja ma võin kihla vedada, et liha, no siin on kaks pisikest plätakat, liha on seal vähemalt sama palju, aga lihtsalt ühe piffina. Ja kindlasti on see piff mahlasem, värskem, no ma ei tea muidugi kui värske see on, aga tundub siukene, no kuiv, tundub nagu ta oleks külmutatud olnud. Ehk siis põhimõtteliselt 7.30 eest sa saad omale selle burgeri asemel ühe väga hea burgeri dinerist, uulitsast, mis iganes need burgeri kioskid tänaseks on. Joel, ma ei tea palju McDonald's sulle näo eest maksis, aga see on üsna keskpärane. Äkki päris igale poole ei ole mõtet oma nime külge panna. Ja arvestades, et siin näiliselt peetakse üsna heaks kokaks, siis kui sa lähed kuhugi uulitsasse dinerisse või midagi taolist ja sa ütled, et see burger on sinu valik, isegi kallimalt tegelikult, siis ma olen sus väga pettunud. Selles mõttes maitsel ei ole viga, aga
ma ütleks, et kui mulle mingi diner pakuks üks burgeri, ma arvatavasti sinna rohkem tagasi ei läheks. Kukkel on röstimata, piff on kuiv. No, kas ta nüüd kuivem on kui teistel McDonaldsi burgeritel? Seda ma ei usu. Kõhu saab sellest täis. Aga Eesti tipkoka nime kahjuks see burger päris kindlasti ei vääri. Et mis siis, kui ühel äkki sa õpetad rahva päriselt burgerit tegema? Teed midagi niukest kasulikku. Pane kommentaaridesse märku. Kas sina oled Joeli burgerit maitsenud McDonaldsis? Mis sa arvad? Äkki ma olen liiga kriitiline? Äkki mu standard on liiga kõrge? Et siis jah. Like, share, subscribe. Mis siin kuredima see oli, et I'm loving it. Ja ma ei tea, rahuliku pööda aega. Samal ajal, kui mu standardid on üsna kõrged, on mu standardid suhteliselt madalad, nii et kui ma ära ostin, siis ma ära sõin. Ja, viieka eest, viie poole, kuuest. Ei näe. No, nii pind abin. 7.30, kurat, ma ei tea risk. Mul seda väga raske põhjendada.